Mwancho mwaligire na ndiko kataseni Kiandizi TV, karibu sana igoro mayosema leo konyora ogotero ko amabanchore omanyete abalisia ogotero ko onye tua tegerera gosogotero ko wechiguto bagoteba ngati toba chiguto toba chiguto echikolemera ebirongo chingoro ebirongo byate byamenyoro temanyeti gose amangana ya ase ensemo yobo Kristo into abanyene ntomanyeti ngana intiko tokare kolemera abande kero kende epara lituko liria lyo mwere kwanyoranga abago chokosona abantu barabanga temanyeti gose omorisia engane otero ko lesson kiko bata sobo gimagumanya bantu Yesu na kwanirete ngakiria matukaria yo mwerio agakwanira abantu bakorukwa Abafarisaya n'Abasadukayi akabatebia ng'a abatomani n'abarusia bango babatang'anire ase enchera ende ng'a abanto mbare bachagete amang'ana ya ogosasima ya edini lakini mbasasima kobwatikana omoruberi o Nyasaye mbare bararo inyuma babatang'anire basoase oboruti bwa Nyasaye buna ase Israeli ekero bakoire omochio Yeriko narenga omosubati oyo mokorukura naende yarenga omotwaya ayi omotomani ogokorera omobiri oyo ebiasara ekero arigereria arora igoro ya echinguru chia Nyasaye chigokora emeremo ase egati ya abana ba Israeli buna bambogete enyancha embariri buna baikire bambokire orochi rwa Jordan akigena ng'a Nyasaye obo Nyasaye bwa obobui akabori ng'ekero mogocha koira omochio Yeriko monyinyore na efamily yane akabisa chiroti bari bachiete buna chiroti mbaroba engencho eywo bagocha gotoka ase amatuko ya omwaerio batana gotwara getaria ase emeremo ya ekanisa na abanto mbare baraire ekanisa emiaka emenge barache gotoka bare isiko ya oboruoti bwa kare na kare nabwo aba toraroke bare chiguto na abandi bari nyuma basoa buna ebirongo ekyo kyanyere omorisia ase devotion ya mambie ya rero eng'ana nare igwabigete ng'a anene goikera gose oboikeranu tari nchera kitoraboke mambi toende ekanisa tari nchera kitokweboyia tari ng'a mbasani kitoratware nebirogo toratwara ase ekanisa korende nogocheneka korengora ito it is having ogotwara ekemanyerio omonto gagokorora tari akorora esuti akorora omonto okaenda ekanisa otoregete tari ebuku eria arora obogorete yaya is obokristo mboro mbie bono sana twakwariganirie ase mambie bono ime ensemo eria ya maigerio ye lesson ye wiki yengima abalisi baito baikire ikaika karibu sana omorisia maitheri twaje twasoke gimaiga twasoera gatiga bono tegetorigerie TV eri ne kamera kigima nyarako bogopania omwancho morige nando nyarako bokomwarigania senjere ya bene abanchwa abarigereria bendi TV yaito yandisi nabakwanire bwakire buya abariganire mwensi asengakie yabono mambi tugochikoria obosi bwa Nyasaye na gusangaring'ana riaye diamono sana karibu naye Elda ime studio Elda Dominic happy Sabbath omorigereria nandi karibu asumurobere diamono sana twakwariganirie gunere botambe etogosegeta ekanya bono manyete na kitokogera twaye chaka mapema iga na utarasoka gochia kanisa isaransa mwauga gugo konya gosiba echa yago likeruria yago eturungi yago iga nakende kwanyala ko bagokorosio manyete mbaro bakotebanga emambi ya bono lazima totongeru byega kigima anya naye watongeirwe bone kanyega ukorigete TV yago konya gosiba echa yago tujale ko batokwegerania mange nga anyale ko ba gakwego bolito ase amaigerio ye lesson ye chumeye omorisa Dominic ase wikenya te ko bigweta ntwa konete igoro anene omochego botanta no kotoganyara ko bato korigereria omochoria obabeli abego tokatabanga ase chinga kichio mwerio omochego botanta no nororo ekero mwanya bantu baranyare ko bagosegetwa erinde banyare ko bakwegwa keria togoteba ng'ana mang'ana ariyo borimo akonyara koba gagotantania abantu bore tutaracha komurisia nagani tunyara koba gotusabera erinde kigima tunyara koba tugokwanera ine umucho yole ngo botandara no royo asingire obwege kigima tusaba mwancho murigeri tata Nyasaye bono toigeri tomoiko mochenu ri mwancho murigeri anyora ring'ana ria se obwene
serithera Yesu Kristo mutori twasabire. Amen. Tokwanera ngo iguru anene ye wiki ya nyante koba iguru tasuri ase chuma ya eta mang'ana nare twarigereria amang'ana ya iguru ya omuchi bw'obotantana omuchi bw'obotantana omuchi oyo norori oyo twanyora nigo omuchi oyo noro ng'ina bw'abatayayi kero koigwa abatayayi abu ne chikanisa chiria chiatigire kene giogosasima esabato rituko riri ikirase bukuime batigire kubwatia amachiko baonjoire abagwenere oyo nero uria omokungu bweboetie ase chi enchireri twarigereria ase chumeria neboyeti togatebanga ne wine ngendoki enchiri ekorandi gwetari ne enchiri nero yekene ne enchiri nero omokungu oyo bw'oborimo gose Babyloni oyo akoreta nere yanyonsirie ense obanyonsirie oborimo obanyonsirie enchiri y'oborimo n'omukungu oyo onde ere nigabwate enchiri enkenonoku ewaini enkenonoku iga enchiri ere ng'aki enkenonoku at the same time ntwarigereria ng'a obotantanu moro oyo ng'ina chikanisa chiria abatayayi at the same time tokamanya gotwara okorangeriwa kwe arigania ase eng'encho ya ogokora emeremo ya Nyasaye ntoroche ebinto twarigereria ekerumi buna kiarenge n'abakristo nkiabachandete lakini maega nande egekora ng'a nere nande ogokora gento kieke ogotenena nabari aumisire ase okobaaka chingoma ere naage tuorogoma bono rwabwenire lakini nande bwesoire oyo nande tukamanya kurigereria ng'oyo bw'obotantanu nigera ari ime yechi serikali chiense no ari ime yense ase chi serikali amang'ana serikali egoetia no okonyora akorete ki ago comment lakini oyo ndo oyo bwekene kero kurigereria esabato yekene na amang'ana yekene nigo ateneine ase kerikere kene kia Nyasaye. Biemono sana ena kwa naso wenge na mange ntwanyarete ko batokorigire nabo igo ekura terene kanyara ko bage guturangire nga tunyara ko batokoruororo ase turwase babeli yo ase banyara ko bakonyosi wa edivai omulisia ase chumeye ntogenderete bado nabo ndochinga oise kurigireria ase wikiria nigo togenderete anene gukwonera igoro y'obong'ainereria bw'omwerio nyachieni akareko baga gutumia anene chinga kichi gekogera n'amaete nga chinga kichiaye ase obwiko bwense amaene chiakeire nabega asete kabisa elina nyara ko baga kwenyorera ligesa nagekogera ikarato gochikorigeria ase chumengo rigire toringa nonye bali bakagetenga nabo bare abachenu bateneine banyare ko bakorigeria bakomge kogera nabo baranyara ko bakoirio karibu sana Mauricia ase nchia mwirio ya echumeye aseri ng'ana riri tugukwonera ase rituko ria rero ng'a obong'ainereri bwa saitani bwa matuko ya omwaerio okomanuka 12 yegokwonera abanto barase obosi bwense ekabungo kiege 10 ng'a obobi na obwaino abamora ase ense egekoera saitani oikire korugoro ochira ase ense omanyete ore nenda mwamwenene egekara amaete ng'a amatuko aya namake aerire tigango tosoma okomanuka 12 kebungo kiege 10 toche 11 12 torore ng'a nyuma ya Kristo Yesu ekera akura ase omusaraba o Calvary saitani amaete ng'a osiri Yesu egi achagete ari igoro yokurwania Kristo Yesu ng'erinde nerabe enyasaye yense eye ekera airete ense yang'ainete abaibori bari baita abatang'ani akagerete ng'oye irire pi korende okoiborwa okomenya ogokora emeremo ogokuna okuboka kwa Yesu Kristo igokwamobwete kare na kare na igoro egatangasa ogotoreka kwaye koro jakere kefungo gia 10 okomanuka 12 kefungo gia 10 Biblia goteba iganga igwerio girinene igoro rigoteba bono ogotoreka kwa Nyasaye oito wachire amone chinguru na oboroti bwaye nokobwa gwa Kristo ye ekiagera omoseri bwa abaminto bwa baminto orutirwe inse
ere oyorenge kobasoera ase obosi bwa Nyasaye oito omobaso n'obotuko. Nabarabo bakamobua ase chinguru chiamanyinga emano y'eng'ondi na ase amang'ana oborori bwabo tibancha obogima bwabo nonya ngoika ogokwa. Asa yo aye igoro chenga na inwe abamenyete imeo kurenda obobe n'obwaino ense n'enyanche kiagera omosoeri oria oikire ase more ore nendamwamwe nyinge kiagera amanyete ng'a engaki yaye nenge. Igo gwetera asa amarika ya machenu egotworokereri ng'a ekera akwete omotori oito ase omusaraba o Calvary igoro nabaro bamwakirete Saitani okwaeri ng'a goodbye forever ase eng'encho ntwe twamwariganetie ase ense eye twatewa obe nobwaina omenyete ase obosi bwa ense egekarochire nendamwamu enene amanyete ng'a amatuko aye aerire nendamwamu eyaye enene eakoyeteri gwetera ase oborimo nogwekwanera amaya na kong'aina abanto baye koing'aina abanto ba Nyasaye bare ase obosi bwa ense. Yesu kara ase ense eye ase Yohana 4:44 nere agokwana ring'ana erigoro ya Saitani yobuna arenge omong'ainereri korwa ritang'ani igo ng'a oborimo obotai bono bwachaka iga arenge omonye borimo korwa ritang'ani neri ogokwanera abanto barenge abarai bense abarai b'ekanisa ya Ekeyahudi kebugo kia 44 ase Yohana 3 aya nare gokwana Yohana 3 kefungo 44 Biblia goteba iga inwe n'abaiso ino Saitani na ogwanja kwaino nogokora okogania gwa iso ere niga arenga omoiti korwa omochakano oseta tenenete ase kene ekiagera kene tikerime yaye kagokwana oborimo niga agokwana ayaye omonyene ekiagera n'omunyamorimo na ise bw'oborimo. Iga amwarorire Yesu Kristo ogokwanera abanto bakorokwa abarai b'ekanisa ya Ekeyahudi ino n'abaiso ino Saitani iga arenga omoiti korwa ritang'ani naye n'omong'ainereria kera ring'ana agokwana na ering'ana ria obong'ainereri rioka kokobwata nokomanuka koria ase eng'encho amaete ng'a amatuko aya aberera ang'e nareta oborimo abobeka ase enchera ekororekana buna ekeene erinde ang'aine nonye mbari bakorokwa abachore bomonene onye okonyarekana igo bono ase elesini yaitu ya rituko eria rero togochi gosoma igetagete gotobekera ng'a amang'ana narabere ase obosi bwa ense komanya ekeene keri keratosibere korwa ase obogima bwa ebino bwa makweri gosoita boborimo bokoire ase ogosira gwa kare na kare omoriki oito natobekerete ng'a ari ase America egatoka ase ense ya Chicago ng'a emambia eyemo omobaso obarete buya abanto bagotara buya bari n'omogoko abana bakoenda chisukuru abanto bakonya kumera n'echigari nchera lakini egaika ekero yaika gochi mogoroba obokendu bokamanya gosoa abanto bagansa kurwara egatoka abanto barosirie chikapso gete bare kwa abanto lakini chiabwate chigoita no monta chibwate esumu buna akoyeria buna agokwa so bwango bono manya gotobekera nere na ase obosi bwa ense omonene otoigorire otworokire ng'ambiro abande bakwekwa ng'a nabanyaburunge lakini bakorwa esumu yogoita okwegena kwa abanto na kubasirikare na kare Piemona sana omorisia ase encho yokobeka elesoni ase obosera aya natochi koba togokwanera ase wiki engima obong'ainereria bw'omwerio bwa Saitani koreng'ana no egetabu ekia Yohana egetabu ya komandoka ng'a twanyare koba togosomaga iga twarorire chimbwa chia Saitani
echina chichimbwa chia saitani naye naramang'ana kare kuyatumia goikera mwanyabanta aya mwananchi kero kende bali tutarabekana ntubosera boita se Kristo kiagera ng'ana into asinga kechiomo ritonyara kobato gotwara obutantanu tonyara kobato kurwase obosera bomunake kogera ase egetabu kiria gusamang'ana riare kobaga gotora amang'ana yomotwe igarige kurwase egetabu kiria Yohana Omorisia 17:17 ekiara gotabanga obachene ase kene ring'ana riao naryo ekene nseme ntang'ani Omorisia ring'ana rinene riarabwo nekene yes ase ekebungekio ring'ana ria Nyasaye nariekene tutarasoa ase rituko ritang'ani ebibungumbira Omorisia nagani bigorere eseni mwancho omorigeria nyore oboime bwa ring'ana eri omochi oyo gokwanerwa o Babylon 17:1 and 17 17 verse 1 na verse okomano 17:1 soma ibunge ebyo go mwancho morigere mbiyo yo understand go kumanya introduction go yebuya ereseni yaite toko yekora buya gekogera kwa yeigure soma ikenge oyo mobwa malaika balia batano na babere abarenge ne bitabo bitano na bibere agacha agakwana na incha agantebia inchwa iga ngworokie okugambirwa kw'omutayayi orio monene oikaransete igoro asa amacha mange ero yo abaruoti bense batomanire nere na abantu abamenyeta asense batindire ase divai yobotomani bwayo. Thank you. Soma na 17 verse 15 15 eliagantebia amache aliekwaroche ase omotaya yuria aikaranse tayo n'abantu nemeganda y'abantu nebisaku nemenwa 14:8 sabu yokomano ka 14 nataka tubisome sengencho bibugata mangana ma ndaite ku comment ya sare omumalaika onde oyo kabere akamotunya na ogoteba Babeli ogure Babeli omochioria omonene ogure oyo onyonsirie abantu bebisaku byonse divai yenda mwamu yobotomani bwayo 18:4 18:4 elionga igwe liogirinde korwa igoro ligoteba ino abantu bane karwa sare linde timobwatana nere ase ebibe biaye na konyora amakwa amonere enachaka korwa asobotantanu oria nyonsirie asense aina na mang'ana manene tugochikorigereria ng'aki Babyloni ong'ainire ense oyore virecha goetera ase Babyloni oyo onyonsirie ense edivai yobotantanu ensemo ya kabere tugochikorigereria nigoro ng'aki Nyasaye agokurera abantu baye batorigwe korwa ase gento kieke batame korwa ase obotantanu bwoyo omo ng'aimereria oyore birecha tukorigererera rero igonga rero tuchikorigereria ng'a birecha nabwate na Nyasaye nere ereng'aki eragatigete abantu baye bang'atantaniwe enariri ng'ana rinde nare tugochikorigereria ase eresenete go mwancho omorigereria kwabori ng'a rituko ritang'ani ndaete torigererie riria kwana igoro yenchera ekorokane ndonge ase amaiso amwanyabantu ngobatika ko bagogoteba Omorisia ng'a omonene Nyasaye oito tatigete mwanyabantu nera nyare kobaga gotigara asiroro igoro nanyorete kabaga komwa chinchera nyacheni nere gakare kobeka emeroberi yaye na Nyasaye nere niense chinga kichomwerio Nyasaye nere nabigete ebimanyeria ase abantu baye nake kwera ase getabu ekia Mariko Omorisia tunataka ngokonye Mariko 13:22 13:22 ebiblia goteba igeri ndo manye kubwatera go Omorisia ekiagera abakristo bobalimo abakristo bobalimo chakire 21 tuchakire 21 ekere ekyo omondo karabatebie rora oyo nere Kristo gose oria aria timwegena ekiagera amakristo bolimo n'ababani bo bolimo nabaorokie ebikone n'amakumia banyare gosiria nonya n'abachore korende inwe mwerende rora nakorire
koborokia onsi ritangane muri sira bakubata. Thank you. Bono obung'ainere limpo rubio bubire chakore tasiche engakiari eritang'ania kero korigeria ase kanisa igo bare kung'aina abanto kobasuki korwa ase ekene ase okobankora mbasoma ring'ana ria Nyasaye ase kero korigereria igo bare kobasukia enye nebuku eye mbayesoma onye ni ring'ana ria Nyasaye ndiko rugendo kieki mbari rigereria mbari manya bakumanya kene gekogera nguchi gokora bare ndo kieki aho bona bubo ng'ainereri bwabo bachagete ekere mwanya bantu tatara ng'abono onye buno morisi onye nasomire buku igo n'abantu bonsi bakore gendo kieki bayesomire. This is what tukare gotebi gosome kurwa ase gitabu egitabu kia Proverbs, that is 14 verse 12 ngokwana gikarama ng'ana gitabu ngakiego tatu taraenda Revelation Proverbs emerenganire ngomorisa mereng'anio 14 12 ng'akigego teba 12 na ikiroro egoteba iga encheranere ekorerekana ase omonto ng'ane ndonge korende omwerio bwenchereyo namakweri encheranere tokorora ng'ane tobwenerete buna mwanya bantu ase chingaki chia magega abire chani gare koira abantu oba goetera ase baria ang'ainire obatumeka korokia abande ng'enjere ng'akiere nere ndonge nendongere lakini omweri oye enjere ng'aye kobaira amakweri nese ogosira na kigekogerekera okoenda ase gitabu kerikia Revelation yosome chapter 13 verse 3 to 4 nando ogende 14 ogende osome 12 nebwata mang'ana akoro king'a kibire echoyo agasaine gokora gento kieke gosiri tisoma mang'ana ayi 13 wata muri 13 verse 4 ng'akie goteba abantu bagasasime enchokeria ekiagera yaete eng'iti eria okobua naende bagasasima eng'iti eria bagoteba ning'o orereng'anie n'eng'iti eye ningo oranyare koyerwani eng'iti egokwanirwa n'obugosasima mwanya bantu oyo mwanya bantu inada simewekano omuntu nare ng'a we are talking about the purpose okoenda ng'anere orang'ene Nyasaye ng'ana aritu asomete naraya togenderereti ng'a nabokogunse ng'anande nabagogokwanera ase Nyasaye on your behalf ogosasimana kuko gokari gokwanerwa bung'a enchokeya some ekebungo kia gatatu nakero kingokwanera kiarama ekefungo kia gatatu omotu oyomo bwemetwe y'eng'iti eria okarorekana buna norogoma rwa makweri korende orogoma rwaye rwa makweri rokaweniwa na ense yonsi igakumia ase eng'iti eria na okoyetunyana onye muinyorete ngaki bona I want to take you to history ngaki omo papa ago aitetwe that is the time muinyore konyore ense yakorire gento kieke konyoro chandire ense konyoro itira abantu abakristo ba Nyasaye bari bare gokora ekene bone kero yaitu ogoitwa kuri kwae na kukuruguma bakaranga bono yakore gento kieke yabwiru lakini nande kamanya kobwe n'urugumoro in other words nande gasoka nande gacha kuruma gento kieke gacha kurumenza nande bono yang'aire kosokia chingunjara chia yase gento kieke in other words yamaruoti ang'aire gokora gento kieke kosoka yang'aire gotwara chinguru chiri chiae nanda ase asense ekero togosoma ase ekebungo kende kia Revelation 14 verse 12 lakini tetosoma 15 lakini yara ko babu yangu ngwasoma wansire 12 yugo 14 12 nao abachendo barabe nokoremereria abo babwatete amachika Nyasaye nakoba abegenwa ase Yesu elio ngaibwe liogiri korwa igoro ligoteba likaya mbaseseniria bagukwakurwa bono bagwenerete bamwegenete omonene nabo moika goteba tiga batimoke korwa ase emeremo yabo ekiagera okwama kwo gokora kwabo nigo koko batunyana 14 14 elio ngarigereria ngarora lirabu na igoro ase liria na ikaransete oyomo wekaine omwana omwanya bantu lenge negutwa yetabu asomotu oye na omoyo okogesa asoko bokokwa 14 verse 15 kolero 15 no ngosoa
na omumalaika onda agasoka korwa ase ekaru akarera neriogi rinene agatebia agatebia oyo ikaransete igoro ase rire riria soyia omoyo mogondo ogese ekiagere engaki yokogesa yaikire nerigesa riomoerio riomire mono ng'aki erigesa yagoro egento kieki akeigo omorisia I want to gwakwanererwa yeng'iti togende Daniel isana 2 kibungo gia 15 kabere tosome na 23 eriete eng'iti taigokwana ching'iti chingenda nse igo Biblia kere gokwanera eng'iti egokwanera igoro ya maruoti amaruoti yonsi yense eye yakoba represented ne ching'iti soma ngo isana 2 Daniel isana 2 kibungo gia 15 kabere naende otumo ogende 23 Daniel isana 2 17 7:17 ching'iti ekio chinene inye abo n'abaruoti bane baraoroke asense ching'iti koirorera ande ching'iti ekio chinene inye abo n'abaruoti bane baraoroka asense erieta abaruoti abaiga eira 23 naende 23 aya naro akwanete igoro y'eng'iti eria yakana agateba oboruoti bwa kane mbobe asense borobwo nigo borabe nogwatanekana korwa ase amaruoti andonsi ase ncherende ng'a ekero ogoteba omoruoti agoikaransera oboruoti ase erieto omoruoti agokwana noboruoti boro naende yamanya gote ng'a noboruoti na eng'iti ya kane noboruoti bwa kane amaruoti aria aorogetigwe ase Daniel 2 Daniel isana 2 ateneneire nesanamu yedhahabu efeta eshapa na maate iga ebwate echichuma nechichuma chibugaine n'amaroba nara amaruoti ana agokwanirwa oboruoti bwa kane oboruoti bwa eritang'ani noboruoti bwa abanto bakorokwa aba Babylon obwa kabere n'abanto bakorwa aba Media n'aba Persia obwa gatatu n'obwa aba Greek n'obwa kane n'oboruoti bwa Abarumi bona ase amaruoti atoche gokwanera bona omorisi kwabeka n'oboruoti bwa kane n'oboruoti obwa kane ekero okorigeria ase okomando keria gwateba 13 egokwana bobwate egento ng'a characteristics ching'encho chio aba Babylon chigachi ching'ente chia aba Media n'aba Persia bokamanya gotwara ching'encho chia aba Greek bokamanya gocha ne chiaye bono ekero okorigeria eng'iti ya ase okomando ka 13 yekorekana buna engo lakini ebwate omunonga bwa echui amagoro aye igabwata amagoro anga yedu naende chimbaba chiaye ibwatereti amaruoti ayonsi ane igo oboruoti bwa kane obobe bori bwatogete ase aba Babylon bokasoa ase aba Media n'aba Persia bogacha ase aba Greek bwachire ase Rumi era bono ebongeranete ching'encho chionsi pi na ebinto egochigokorera abanto igegokorera abanto obobe bori saitani abekire korwa ase kero oboruoti oche koboikia oboruoti bwa omoerio nagekoera eng'iti eyakane ekororekana eng'ao naende egochigochanda abanto bamonene na saitani ataete korokia endamwamu yaye goetera ase oboruoti obwa kane ekende ntagete kobeka kia omoerio ase oboruoti obo ogokwanera n'omokungu oyo ase aikaransete Nyasaye tana kong'ainereria komano ka 12 kebungo kia gia kianda egokwa paka ase oranyoe headquarters chioboruoti obo gochigotoka soma ngo naero komano ka 12 ekebungo kiaye gia 10 gia kianda ne gia 10 This calls some kegusi awo nao korabe okomanya okore no bong'aini emetu erie 5 na 2 na ebitunwa 5 na 2 ase omokungu oria aikaransete emetu eyo boigo n'abaruoti 5 na 2 5 babo baikire kogwa na oyomo nao are na oyonde taracha bona yabeka ere karache nigo arabeo ekero egeke bono egento atobekera agaiga ng'a eng'iti eri ase omokungu oria aikaransete iga ikaransererete eng'iti
oboruoti bobwate atebe ebwate emetu erenga etano ebere omanya goteba asa ikaransete ebitunu mbere bietanaine bitano na bibiri bono ekero n'oboruoti bw'ekerumi naende ase ekore okorigereria ng'a headquarters cy'omokungu ya asa ikaransete egekogera agambirete amaruoti yonsi ensi ng'ai Vatican nyasaye omanya korwa obeka iga goika ase headquarters chibeng'a ebitunu bitano bibere mbietanaine na ense engima na emechie ebere only 2 cities chietanarire ebitunu bitano bibere esiti entang'ani togotebera Africa Kampala nere etananire ebitunu bitano bibere esiti ya kabere naende ase ense engima Rumi nere etananire ebitunu bitano bibere nere ase echiga ere headquarters chioboruoti chiekanisa ekanisa yeikaransirete chiserikali chionsi chiense igo ng'a nyasaye atagete ang'e mono torigereri torore ng'a ayo omwegenwa amo na inche ntung'aineka nyasaye taigokwanerego yabegeni yagokwanerego rie system ng'a yoboruoti obokobera egekora abegeni nabo baraigereri korwa ase ring'ana yebatoreke na abande barigereri barose obong'aini ribori batame lakini esystem ere egotigara buna eri bono anagekora omona atagete gotobekera torigereri ng'ang'aki ere ekiomoerio ekero ekanisa y'egekristo yachagete abakristo bachandete mono sana eserikali ya Rumi egachanda gekora baba Yohana bakorotwa ase egetenga gia Patmos obekwa ase amafuta imbe yebibangi lakini takoyia ekero abaruoti bari bachikorigereri banyoa ng'amba akobwa ekanisa egoika ase engaki y'omoruti ore korwa Constantine igo bare gosasia nyasaye yerioba agateba tinkobarwani mbanyare egento ngokora nkogenda nsoe ase ekanisa ime mbatisu nabo omokristo naende ngocha omanya koreta enyasaye yaitu tokoroka yerioba ndete ebinto biaye bike nebie ekanisa y'egekristo bike ntebia aba bakine gochia na abakine mbareta amo nero omochaki kwe system eye nekero yasuka yachigoika ase omoruoti okorukia Justinian bakarusa headquarters chiarenge Rumi bagatigera ekanisa bakagenda Constantinople ase bachiete bagachaka headquarters chiekanisa igo Biblia gekobeka nyasaye oito atagete gogokonyaye omwegenwa amo na inchi tore ekene kia mang'ana egere saitanta abase kototantania atobwine obong'aineri bwaye pia mono sana nyachini kagena tokoba kobeka emeroberio yaye ekurate enene neri nere ng'a Kristo nere obekire emeroberio kwene kia buna ekurate yanyara kobego toikera ase chingaki chigwenete especially chingaki chomwerio ekero ense eri ne chiburaburu ense bono koranga yatumeire nyasi eng'ana nero egotogo semeringa intumanya bantu anene abakristo kera toranyara ko batoko beko bosera boito ase Kristo poigo nigo toranyara ko batoko baba bwe umwe tomorisia gatia emeroberi nyachine ko nyara ko bya kubika nengana yo gosireria umwe to gosireria gatabu kerekia Proverbs ya tangenjera nere korokana bora nengia ase mwanya bantu kolendo mwali oye yabanga no bosiru yabanga na makweli ene chikati chinchira nyachina kunyara ko bagutumia ara gotabinga bono pope mporororo ikirora agende osasime mambi gatotebe no nyense mentangani ya kabero irane igo bweri geringa uchumi ya bire nkonguga pope mporororo engati emetageri umadere chika kecho mwere na ekwaranga na ekena mono amaene pina bonde ndigeri abana bano mulisi na achire na beri rochi daika igose chisaiberiga na asasimire tigangirana na ngendere amo nemero biriane ya kirarito ko mulisia andara leto mulisia on board ese monera ali ko gukwanegero yoburimo boria bwakare wo muntu otakwa timete gose katie yebi manyererio gose katia mangainereria ali nyachini yakonyana kwa baka gocha naro ekera tukoriga ase gitabu gie kumanuka 16 13 14 abo kumanuka 18 igere na 23 ngakitene yale kwa bage gotwa ekerenge kerene anekiri tukeria senche ndo ngeke kabisa beso meritangani tumanya kogenda kumanuka 13 16 13 na 14 Biblia goteba nkarore miaka ye ubi etato emeika nkarora emeika ye ubi etato enkabu nebioto ekorwa aso monwa bwenchoka
na ase omonwa bw'eng'iti na ase omonwa bw'omobani oria bw'oborimo. Naki eyio n'emeika y'ebirecha egokora ebikone na gosoka gochia ase abaruoti bense yonsi kobasangereria ase esegi ase rituko rinene ria Nyasaye omogwiri. 18 ibere akarera n'eriogi ri'echinguru ogoteba Babeli ogure Babeli omochio oria omonene ogure obeire obomenyo bw'ebirecha na obwagacho bwakera omoika bw'eubi na obwo kera enyoni etachenegeti na eyekogecha. 23 omurisia rindo nyara koba gukwanera masike tabe 18 23 egoteba iga nonya noborabu bw'etaya tibo komoreka ime asore naende nonya ng'ake nonya n'eriogi ry'omoyomi na eriomoriakari takoigugwa ime asore naende nonya ng'ake abaonchoreria bao nigo barenge abanene bense n'abantu b'ebisaku byonsi bang'ainetwe ase oborogi bwao. Bona ase eng'ana eye togokwanera igoro y'obong'ainereri bori bwa kare omonto ng'atagokwa na amang'ana arwa ase saitani nere okuru kwenchoka oisa korigereria ase okomandoka 12 osome ekebungo kia kianda giagotera saitani akoru kwenchoka eri ya kare naende kare some ekefungo eki soma ikia gatana kabere goika ekia kianda komandoka 12 eri ndegere bibira yere yuke enyene 12:7 mpaka 9 erio esegi yabete igoro Mikaeli n'abamalaika baye bakarwania enchoka na enchoka eria n'abamalaika baye bakarwanera amo korende tibabua nonya na asabwo tanyorekana igoro naende na enchoka eria enene igatugutwa gocha inse eria n'eng'iti ya kare ekorokwa omogengi na saitani omong'ainereri bw'ense yonsi ere agatugutwa gocha ase ense n'abamalaika baye bagatugutwa amonere. Bono iga ase ring'ana eri yakwaneire okomandoka eri 15 ema yakwanera igoro ya ebiombe bitatu yakwanera igoro ya enchoka yakwana igoro ya eng'iti eng'iti naende yakwana igoro ya omobani bw'oborimo eriete enchoka twanyorire nsaitani neriete eng'iti twanyana oboruoti bore ase ense ya amaruoti ari ense akoreta saitani agotumia ase obong'ainereria nomobani bw'oborimo n'abantu bakoboria erieta riomotoiretu Yesu Kristo barandie laki ekora Yesu atebete ng'a akwana ng'a mbaoruka abakristo b'oborimo n'ababani b'oborimo onye konyarekana bang'aine nonya abachore ba Nyasaye ase amatuko aye omoerio moise korigereri rero tobwate abanto abange bakwiruka ababani sana nonya na ase seito Kenya ababani baorokire mpaka Kristo b'oborimo baorokire buna emiaka megega yaetire omomorona barwete korwagera mata okwero kondeto agatea ninche Yesu lakini abachagete ekanisa ekoroikero cho Maria n'abanto nabo egendete ng'ondeto Yesu ondete ekara akwete Kisumu aria abatebete ng'a nyuma ya amatuko 3 nkoboka ari lakini abantu no baitebete oborimo obwo paka bono mbana gwanja basome Bibilia erinde nyari kobaorokeribia yatotebia amang'ana naragocha kuoruka komwana nomanya kubika ng'abanto bane entagete mbaorokeri moroso oborimo obore na obore nekemo kio obong'aineria bori bw'oborimo mbori abanto bakwegeriwa nonya mogenda ase ebiroro bire ng'a ekero omonto akure abanto bateokarwa esadaka tomosabere atamboke agende getambuko naende abanto batee ng'a ototang'aneire igoro gotoroseria ase baminto ng'aki Yohana 14 egoteba abande mwaburugera chimbera siku Yohana egokwana Yesu atebete naki nkogenda ndi kobaroseria ase naki ndagende kobaroseria ninchi chenja koboya
asende na inyomo bo Yes. bono omonto kinaenda ogotang'ana igoro atoroseria ase agoetani Yesu Kristo namba ibere Yes. ekero okorigeria ase egetabu gekorokwa omorande kianda ekemugo kie kia gatano iga gototebiga soma ororo morandi kianda Agakwete. ekemugo kie kia gatano igoro ya ering'ana eria abanto begenete oborimo bokorandigwa ase ekanisa ng'a omonto gakure ng'otambokire ong'ambare bagototang'anera igoro bachi gotwariganira mochire egetambokero kende Gitabu kia omorandi kianda ekemugo kie kia gatano obong'ainereria obo obwarure saitani bwasoire sichikanisa ime n'abanto bachiraririe naende saitani atagete gotumia abakwiruka aba omonene egerasi noe nabare bekene somango kianda ekifungo kia gatano gitabu kiomorandie bibilia goteba ng'a abare moyo bamanyete ng'a mbakwe korende abakure tibamanyeti gento kende na tibagenderereti konyora eng'eria tibakoinyorwa nonya ndinde. bona abatebirie iga ng'a abakure mbamanyeti kende Yes. tokomanya gosabera omonto okure ng'a onchoke tagonchoka okomeka edecision yago yokomoitaba Yesu kare moyo abanto ngosaberu bare ng'a ng'omanene ng'omwabere amamachaye ng'omotambo mwana taikwabera omonto otanacheti kina bweka omanyene Kare obu obomo bwa oborimo Yes. namba ibere abanto bakure bonsi pi bakorokwa abachenu ba Nyasaye Yes. oyo bweka obogetu bwakagenda igoro musa abande babogetugo n'abanto bari ekero Yesu Kristo ng'abachenu bakaboka ekero Kristo ako bakagenda bakaenda igoro amanere gokorieresa Matayo 22 kemugo kie kia 52 kogenderera eatenge ekero Kristo akwete chimbira chianyegerete abantu bari mbara abachenu ba Nyasaye bakwete kare bakabuka bagatara ase omochio Jerusalem ekero bachie Yesu achiete igoro bachiete amanere korenda abandi nao bara ogokora ibere entaetorigerie kemugo kie 34 egotokwanera ng'a omosombo Nyasaye okorokwa Daudi iga akwete naye nabanete igoro ya Yesu Kristo buna are gochigocha ogokora ibere egotea ng'ere iga akwete akabekwa ase embera Yes. naende naare ase embera mpaka bono iga embera yaye naere ogokora ibere igereri ngemugo kie 22 na ogokora ibere gokorigereria kemugo kiaye 22 na kianda egokwana igoro ya Daudi buna akwete na embera yaye ere ase ense eye somango abaminto ninyare gokwana na inwe maiso marore igoro y'omogaka oito kare Daudi ng'ani gakwete naende agatindekwa na embera yaye noere aiga goika rero igo ng'a Daudi akwete agatindeko nonya embera yaye naere agoika rero tachieti igoro iga aganyete ekero egetura eri kerabugwa acha koboka gochi airu igoro abasomba ba Nyasaye mbarenga obura omosomba okorokwa Elisha ekero akwete akabekwa ase embera abaruoti ya kabere 13 origerie kemugo kia 21 soma nero ng'a kiegokwana igari abaruoti ya kabere 2 Kings origererie ekemugo kie 22 na kemo 2 Kings abaruoti ya kabere 13 20 na 21 Unesato 20 na 21 Biblia goteba iga 13:20 na Elisha agakwa agatindekwa bono ebyombe byabo bia abamoabu bikaba bigocha sense Elia ase omochakano bwakera omwaka ekaba ekero omonto oyo makwete arenge gotindekwa ekiombe ekemo kiabiria kegacha n'abanto babogoretie omobere oria bakayoruta ase oboina bwa Elisha ekero ogweteo ogakuna amauga Elisha akaboka nakoba moyo agatenena n'amagoro aye igo gatu abekerwe iga Elisha omosombo Nyasaye agakwa agatindekwa abamoabu bagacha bakonya gochanda abanto ba Israeli omonto oyo magaitu agakwa bakamobeka ase bamotindeke ase oboina bwa omosombo Nyasaye Elisha arenge amauga aya agakuna amauga ya Elisha ori ase embera omonto oria agaonchoka akaba moyo agatenena
igo Elisha amauga aye nari Joseph kara asekera gukwa igatebete abantu ba Israeli nga ekero kamura nganye kuru Misiri moira maugane igaba kintu ba Nyasaye no bara no ene tayo kogenda igoro that is the deception ya ronga ki nga abantu ba Nyasaye kero bagukwa nga bakogenda una bobo ngainerere birecha aretere gwetera asomo kunguoria eri kungaina abantu nga kero gwakure nga nabo kogenda igoro nakikiri umurisa nga nabo tugugusabira ogenda arari genda igoro no revelation ninja bwata mangana ayo nero ngokwanera yarenga about the same message njwe jinga kina I think tutaye some it was having also the same message nga abange mbangainwe nga umuntu gakure nga nande bona nande tokumusabira agenda igoro nande nabo tokumukora gintu gieke nabo tokumukora gwetera asichi sadaka gwatera ase miaka gete gakure miaka gete bono etire bitambo kirubiria ochirara ochire igoro obairo machana egento kende kyo moerio erio nkorere rituke erionye tokogende break ntete goteba nga obung'ainereri bonde nobwogosasima bwachire obo bwachete goetera ase kero togosoma allow me to read these words egoteba nga ase chingaki chiri nkorigere tori onya gotubore egetabu gia Ezekiel egetabu gia Ezekiel 8 ekebungo gia 16 amang'ana naroro togosoma nkonyora turi ase Kerumi engakiri tukondire bare gosasima rituko ryomugaso timate the sun rituko rya enyasaye yomugaso yarenge aso tarikie mase ngakieria omwakoka etariki omutienyi bwa October no mutinyi 10 mutinyi 10 na yarenge gosasimwa rituko riririeri rituko ryenyasaye yerioba enyasaye yerioba obong'ainereri obo bono bwamanyire gocha bwamanyire gwonchura ritukeri ainoso mwaka asengakeri mugambiro Constantino ano aringe gusasimwa aseng'enjo yo gusasima ba gusasima endo yeke erioba at the same time ase eruga bare gutumeka ase gesongo igori are gocha Sunday rituko ryomuga rituko ryomori erioba ritukeri erioba rigasasimwa. This change of the day of worship has never been questioned in the mainstream of the Christianity, although it has no biblical roots. Ritukeri ndia bwate miriyaye njarengase noenu lingana lya Nyasaye lirirebuko tokonyora bohene bonde bonse somangolinga roots neko enda paka asuburuso naende akangira eyo Ezekieli isano isate kifungu kiage 15 nemo naende akangira ase eraro yaime nyumba yomonene ago ase egesieli yekaru yomonene egatiye nyumba yogosyo na egesasimero nkarora abasacha korengana 25 barabonigo baete ekaru yomonene na amagega baete ekaru yomonene amagega barigeretie gochia mucha abonigo barenge gosasimilioba barigeretie gochia mucha ayo Constantine ngakiyo yani yaigana bari bari gusasima Kinyasaye aiga ni barabi oyo yokora kiwa mang'ana no mubani Ezekiel ya yakora kiwe gento kegendete se abantu ba Nyasaye bakurukwa ba Israeli aekaru ya Jerusalem pona bare gochanga ne nyumba yo gusasima korwenga ki oyo kuruku Solomon ya gweta kareta bakungu abanga abange bebisa kubakareta Nyasaye chiabo bagachibeka se Israeli abantu bare gocha bate abatuachiri kumusasima Nyasaye na ene bagwika bacha baere lyo mugongo
enyomba y'omonene bamanya kurigeri ekari y'omonene barigereri gochimotwe bachi gosasima ekinyasaye kyerioba nkanisa kiu aba Abaisiraeli igo ng'ogosasimuka taigwachakera korwaria ase orwaki rwa Babel ekera abantu bachagete kweyagachera orwaki nao ogosasima kwa ebinyasaye ao mpaka enyasaye rioba biachakerete bono buna bagenda riri eminwe ria nyasaye bakonfused bakagenda ase ebisaku ao kera egesaku giachete na akanyasaye kaye kogocha abantu bakorukuru aba Misiri bagachaka gosasima enyasaye yerioba abantu bakorukwa aba Asiria baganza gosasima enyasaye yerioba nechinse chinde bono ekere egoka paka aba Babylon nenyasaye yerioba bagosasima bono enyasaye Saitani naye soeti gochakera abana bari banu oyebekera ase ebisaku gweta paka noe n'abarumi abagweta goikere kero bagosoa gokogenda ase history igo baenyorete korwa ase amagambi abo nagari gotambukera korwa obogambi obo mogochi obonde bakabanyora korwa ase aba Asiria egoika 67 BC bakanachekina ng'a nyasaye togosasima nyasaye yerioba bono iga Bibilia etaete gotworokera ng'a nyasaye okorora atambe agotebia omobani oye Ezekiel ng'a kirigereria abanto abe 25 nabo bare ase ekanisa yane ime ekaru Yesu taraiborwa naende ebaete ekaru yane omogongo bono barigerete gochia ase mocha bagosasima enyasaye yerioba igo ng'enyasaye yerioba tairi koro yachaka igo yachakerete atambe naki gekogera Bibilia egoteba ng'a ogure Babeli ngekogera Babeli omoiko oria ochagete obosasimi bwa ekinyasaye chiga chierioba na ebinde otambokeire paka oikire ase engaki eye bono abanto bebire nonye noria obakwerete mbamorochi abarochi ebinyasaye biri biachagete korwa kare nomoiko oyo noro nyasaye atagete goteba ng'a tamakorwa ase ogosasima oko inwe abanto Babylon at the same time origereri nono ogosasima bare bakorigereria ng'a ase naro obwenete korigereria egere okore gento keke osasime ntararigereri gochiaria igo tingogora gento keke tindaibuna nyasaye na nyasaye takong'igwa ndigereri gochimoina tinkoigwa ogosasima na at the same time nogonchora esabato y'omonene ng'a esabato y'omonene nigere rituko ria gento keke ritang'anirie echuma eri nabino obobisi oborimo nabwo obo bwaikire bakachinga kibuneche rero bakare go divine esabato ase bukuime ng'a ne rituko riria omonto atimogete igo any day can become as what a sabbath that is what they are changing na sama chika nyasaye gonchoro rikonde ngokora tigento kieke nkoiyororo kokoro kinga ogonchoka nkwabete gochia ase rituko ritang'aniria gento kieke Rigo nga the Sunday. Bienvenido sana Nyangaresi Edina Agota, good morning. Have a blessed day. On some Thaddeus, good morning. Nice Sabbath keepers. Eric Mumanyi also watching live. Kurchinse mocha Kiumburita. Ro Oscar Pierre Jamais. Agota nga happy Sabbath. Nonde ime Yamagere lesson. Peter Okongo Koro Transmara in Naroko County. Bienvenido sana Edwin Machabe. Kurunyamira County Burabuche Bingombe Aoteva Buna happy Sabbath ucha son Sarigo Begi Helen Yaboke Fred Nyandieka Mosima Super Susan Mirambo Gatia Bande Emambia Bono. Good morning from Mikonge Nyamira pamoja agorunga Samson Kebaki Ombaki Omokungu Oyeso Korwa Ngong tuned in na Kerandi Dennis Jackson Kinara Emambia agose mamba ya Nyamesocho Isaya Ntundo Gatia Bande tobwate emsorengi yakurwa bonchali bomwanja pamoja na Honorable Doris Donya Toto Aburi Fancy Keri na Omokungu Oyeso narega kurunga Okinyi Dismas Fancy agoteba happy Sabbath nonde ime ya omorobelio kwa megere lesson Charles Ondieki korwa Kajiado tuned live nonde ime na yarega ganero korwa Angashelina Kerush agoteba nga amen asingencho ya magerio ye lesson now memo begging katia bande abanga bashira ke muntu kurwa Makongeni Jogorod atabana kubwatia omorobelio bwa magerio lesson katia mashabiki amange alitokana toka kusanga naro emambe ya bono anene gara tokale ko batoko ligereria amangana nenchinjira
omubenya chini akogenda koba gutumia elio kongaina abantu bomonene amatukayo mwaili tika turagenda somo timokongoira na tore ikira turarigererie naki okorangirigwa korwa ase okorwa amabe ayane metegeye chini nere yeye no byabo koigwera genda ko bogosanga mana intekerangere kiago enamba yo simino erega kwa CTV yago na bogwetera semitandao yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital na bogo YouTube Ndizi TV News. Karibu sana ikira turagende asomo temuko omwenge. Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi Ine nomanyete eke wiki ya ora omwanogo noko mwachisemi chikerero bono Skyline Friends School nero lichibuliao ayo moiboli ne skuru ebwata borokia babwatu bumanyi bwigoro asogokonya aborokiwa nigo babwate preschool yuere a playgroup goika pre-primary 2 lower classes cha grade 1 goike grade kia gatano na kemo ne klasi kia gatano na kabere nigo babwate amachama yayo gotumeka abakori emeremo baisaine chigali chobosombi egatie kia kyo kogosororia CCTV kira ekirasi lyokobeka obolendi abalimu baisaine naboigo nigo babwate asagaya abana bagosomera naboigo nkwena nabale echae guchakira chinsainye chamambya boigo nkwena nabale endagera ya mobaso nigo bale asensemo ya getare chimita chimeisano choka kurwase pale nene ya Kisi Nyamira ekeroko genda ase kanisa ya Bituka SDA Church bagere ase namba yomo director enoti isano na ibere inye ibere isano na ibere isato isano na isato ibere baigo banyore wetra se namba ya BC enoti isano na ibere eyemo isano na ibere isato inye ibere isano na isato enoti Skyline Friends School ayerera asama bagamake atigarete Ostauzu Muyombe Bosch Adonis Rumba He weekend yetabwa tumuru buri rumba Tari weekend abantu bonse kwikoterina generation na mbemo esho emo kabisa esho ya rumba kitoko Mwana zambe Yesu bakakata yena niye Bashapate basalela bakakasete Iyo kumanya iguru y'ikigaro cya rumba ababugi baye ase barwete kiriye bagotera nayanda mange Sheba mwenyewe wayo na manyomo na muzikio agano tukutwara chipanda awo tuabina rumba okuri miziki yakala na kuri miziki yamebo yichisukuru Urumba, chilingala, zilizopendwa, tuwabugichi ohangla, tuwabugie misiki yonsi ya kare, mono ye chinga kichizime sikibuneri yabo Franco Luambo Makiadi, oine tomanyete mono orenge omosacha, ase abali bachage tomusiki urumba, no tujitwamanya korugagu, abantu buna babo tabule, buna Kenya babo Daudi Kabaka, emesikie menge mianso, emesikie kelero ya rumba, na kweli ngala, na kweli pen yospebyo kurukubulitosa ya rumba umerana na babu mkongwe kere Jumamosi tubizi kubacha kubate mwezi pe inyorangani kulia Jumamosi chinza nisa nebele nusu totiria mabelera tokina mabelera kila lito rumba imeya Ndizi TV Ense ya bono nigiganitie ubumanyi bw'igoro bw'amang'ana technology aigano edu computers egosoera email aba nigo bakohonia na kurwo bokorerie bw'ichi computer ashinchirengia etanitie ya butambe
mbabwate chi computer bakoneria chisukuru chi college chi abisi nonya nayo monyene aigase obokoreri kubeka tore CCTV twakora networking nabo igongo kubeka tore software na kulipea pia chi computer nabo igongo supply tore chi computer na chi laptop na byonsi biribire under IT Ojichi institution mbalimbali. Enyorere chi laptops, chi computer, chi mouse, chi keyboards, gamepads, toners, chi printer, laptop chargers, CCTV, chi camera, nebinde binge. Tarigo ryoka, nkurwa bare bokorori, bua CCTV installation, networking, Wi-Fi installation. Boigon korosia bare chi computer, ekero chia sarekire, na software installation nebinde binge. Nigo bare ashenyumba, eyo yakarukirwe Uhuru Plaza, ekorokwa bono, Aliza Plaza, room nambe miye mona isano na ibire, imeyo mochiobo songo. Wosoba kiresimi, ase namba, enoti isano na ibire, enoti ayemo, isano, isato, isano na isato, isano nemo, inye, ibere, gose, enoti isano na ibire, enoti ibire, isano nemo eyemo, enoti isano na isato, kianda, inye. Edu Computers, quality products and services at an affordable price. Obolemi nobonda. Bono gwatebiri nigo ore omuremi gose obwate etugo echimbori cha mabere gatiye bimeri binde byao biryo gukora ebuno oburemi buno omuremi korate byango ndi gwachagete oburemi obwo echimbori cha mabere na endenga igwashinyorete chimbori echikurukera nto chimaite nganchi bwatu oburemerwa ase eriro balito lya gusi diga toira tokayiga na jibese chitukarata chimbori chianda uneke ombege koro kunyaina u cerebral buguru Ekatuaja kachimbori echo bona chimbori echi amentire kero monto tokabagana kero monto agatuge mbori ase unity yaye bono nchechi ona chigaleya egere okugani kwa lengo konene dimandi gonya beri goro tokabeka igalinde egere chimbori chisa nabantu Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi. Bemana kigimana ende mwancho muligire bigeta seni kyandeze TV tuiranire asentunda ende ntunda tokora bibaga anene koiraneria mabolia na bwigo gosange birengere biago igoro ye lesson yechumenga kwanyale ko bako ko bitoma gwetere namba yesimi na bwigo tere mitandao ye tokolende tutaraso asa mabolia yo na bwigo birengere lyo bino ngamanyale ko moko bibwatuka okorangari wangoro kwale ngororo uchia sebanto balibale abegeno umulisia senchiro bwekatsa 2020 tosome Ezekiel tobekera sobwenge aigo mwancho muligereria lingana linene lya lengo na ni ekene the truth or the true day litukolie ekene lyogotemuka ena riri ngana linene no kurangere guna kukoro tosome Ezekiel emeronge bere Biblia gotabaiga Murende chisabato chiane chibe chinchenu elinde chibe ekemanyerelio asigati yane na inwe elio nalio muranyore komanya muranyare komanyanga inche omonene yasawino birecha ni gaga saine kungaina abegeni baye asengenji yokubarusia sekene yogusasima wekene kore gwe sabato nanke kogera birechera ga saine koleta megeli wayo ligereri Revelation 8 verse 2 oligereri na actually verse 2 to 3 oligereri na Revelation 14 verse 8 kero kina bogo soma 14:8 igo konyoranga birecha ni gaga saine kungaina abantu bomonene korua sekene kyogusasima we sabato kugogo kwane rwa seri chikoria kane lirira se kebungo gya Exodus 20
verse 8 to 11 igo turigereria inge kebungo ekio na kinare ko ndosome itukorera ase 14 ekebungo kia 8 ngakie goteba agatanga mu maraika onde oyo kabere akamutunyana agateba Babeli ogure Babeli umucyuri omonene ogure oyo onyonsirie abantu bebisaku byonse divine yenda mwamu yobotomani bwayo 12:17 bina bibungo nariko ngani tusome birecho ngainira abantu abange banyonsirie defy yaye eyobo ngainereria eliko barusia sekene gyogosasima ngikera abunani aseigo enchokeria ekabanenda mwamu asomo kungoria ekagenda gokore segi asoro iboro rwaye oro ruatigarete ase abo babwate tamachikanya sae nabare noborori bwa Yesu kene nga enchokeye bono yasoira ase baria babwatete kene na babwatete amachikango anyasaye ekene bono birecho soira singinchi okorwani no ene sabato egere atuare chingu nakiko koyunga one there is a day ritukondiriri wo etiwa elimo ikosasi mu asensengima ano nyasa kali guturangeria celebration 14 7 osome 7 baka 7 and 8 verse 8 ngakiego totebe abege ni banyasaye barabunki gose bagokora Yes, ere agante benelio girinene moiro kenyasai na komotogi kiagera ensa yayo kugambia yaikire mosasime ero yotongete igoro na ense na enyanja nekinsoko kya machi kebungo kia 8 omumalaika onde oyo kabere akamutunyana agateba Babeli ogure Babeli umucyuri omonene ogure oyo nyonsiria abantu bebisaku byonse divai yenda mwamu yobotomani bwaye ego in other words yo ngainereri bwabeire no ena sogosasima kwesabato ya nyasaye rengaki enchenu na kinyasa kari goturangari ngantu abegeni bono tigato tenenere kene entonyore pingamisi no nyore amatemwa no nyore all those sorts chia amatemo lakini totene na sekene eligo sasima nyasaye asekene biamono sana omolisia obuya bwoko igwera korwa segetabu yo kumanuka 18 ngagete yagwa tamangana garia 18 inye isano elindo nyara kobogo kwanera sobwe kabisa yonga igwa eliogi linde korwa igoro ligoteba inwa abantu bane karwe asare elinde timo bwatana nere ase bibe byaye ekefungo kia 5 nagi ebibe byaye byaikire igoro na nyasaye onyoire obube bwaye murisikare egente getangani kuno murisia bikaiga abantu kurwesenga kiya Babeli gutira mbebe tenga nyasaye narogoche n'abantu baye nogo chika kuka sama chikonsipi akoreta abantu abaikeringa rigererie mani yengondi ya nyasaye yokurusi bebyense nogo chika gwakane gwesabatu abaisere ko bakuru Misiri bakoenda Canaan ko baikire gati okonganya emerongo 3 neyemo 12 na 13 omana batenga batei barinde chisabato chiane gekanike mayiria segati yane na inchinga ninkinko bachena Ezekiel yemerongo 2 twara gosoma igo abantu aba Ezekiel yakorokiwa abantu bagende tugusasima Nyasaye chinde omano bakani yaya na singi bataramanya nga esabato yane bakoyemanya nyigere kamayiria segati yane na barabo ingani nkinko bachena nabo montara atimukeri tukurie sabato rakia ta metinya sawa gochena nabo montara atimukeri tukurinda ta metinya sawa gochena igo obachenu bwe sabato igo bogo toikia se Kristo twasieke menu yaita se chinjere chionsi ono manuma nyakonyorango sasi mankura nana utaiko anyasawa tibagaliri tangane chinkoro cy'abantu na inde aurukyo bachenu bwaye manyakateba so sasi muku tamakuru asare no abantu bane asebyombe bikwegeria maminja yeri nganiriria nyasaye bunare kurwo muchakana bakomoirita makuru asara sa ino abantu bane mala kisa toke mungo keke agatana kemo somororo na ende bosome na namba sise na mbiri ke mungo keke isina tate ke mungo yeiko na kianda tori torenga inkigeko garanya sago kwana manganaya autotete gukurira malaki
isato ekifungo kia kia gatano kemo Malaki isato ekifungo kia Malaki igekukwana keira ngomorisia sita inche omonene tindi koonchoka nase eng'encho eyio inwe abororeria rwa Yakobo timwasiretigwe korwa ase amatuko isokoro chiaino inwe mwagoberete mugatiga emeroberio yane echikire timwanyebwatete bono iwo manene agate incho manene Nyasaye tindi kuonchoka oyo otongete buna atongete ariritang'ani agati mokasiri tukuria gatana kabiri tana kuonchoka naende kori nyuma antu asomete ase gitabu gia Isaya none ekero turaika iguru naende isabati entu chigotimoko Saitani ayegechete gegotoreta ase omotongi iguru na ense na ase gitabu keri kia Numbers nabatebi 23:19 igegoteba ng'a Nyasaye teimwanya bantu konya guuncha unchuka tana guunchuka Mubaro 23 ekemungo kiege 19 taimwanya bantu Nyasaye tari omonto erinde akwana oborimo ositari mwanya bantu erinda nyare wonchoka ine ayakwanire takonyara koyakora igo abanchwa omanene otegete gotobekera iga obuye bwaye bwaisanire tobwatie emerobiri yaye esystem ende yonsi eratoke ng'a nkorete ring'ana ritari buna rikire ase ebuku gekora amarika amachenu igara ase ogotorongeyia atokure na ntwerokia ase ekene na gekora Kristo ekero arenga ase ense eye ekero agotema na orimo bagoteba ng'a nerikire totame korwa ase esystem eyio ogokorera Mathayo 25 emekemungo kieke 45 ogosira gwa kare na kare nkoroseiri mwanya bantu igokoroseiri Saitani nebirite biaye intuturachi komuguririe punishment muri some yero yasome Mathayo 25 fungu lake 41 igoro ne ya abana bo manene yarosiwa ya manangi tosoe Nyasaye tagotongetio swaso botantanu osenso aso botantanu Mathayo 25 Morisia ya 41 nonde garia ebiblia goteba ng'a erio natebie abare ensemo yokoboko kwae bwokobe karwa sende inwe abamwa mwarageretigwe mogende ase omorero okare na kare oyo oroseretigwe Saitani n'abamaraika baye abanchwa ekero Nyasaye agotama ng'atama korwa asare ino abanto bane ntwensi arangeirie igoro ne yao ane yane lakini omororo okare na kare neriera ria kare na kare neria Saitani nebirete biaye aya monanchi togotiga togosoa ase obotantanu ase ogochora gwitu kore okobe igo togochikoreria Saitani egesusuro kiaye Nyasaye atokonye ntomouriria totigare ko basensemo yo mone buna totebiri ng'atama korwa asare ino abanto bane biamono kegima tonyara ko batokoira egetambukiro kitore moyo umaite kurwa umaga twatebere ng'a getambukiro nande tikeyo ekera twanyare ko batogosiria obogima bwito gwetera asama kweli chirendere yanando anyara ko bokwera libagario ko kware egetambukiro kende igo kitore moyo aye amwana injiti gatonyara ko batokwenekia ng'ato igwereire ekura teye gotorangiria aserio giri ororo ng'atonyara ko batokorwa asensemeria yobosirwa Christine Nyanchwa agoteba kurukemera happy Sabbath agotanga manondoche omorisio nega gwa Dominic mbiemono sana akoboria ng'a obong'ananere bonde bwa Saitani nigo bore maiso marore nabo igombororo botari maiso marore kwanera nge ng'ane yumorisi nonda sore obore maiso marore nekene mboro obotaibwa maiso marore buna bone kera achite ase awa iga achite bunenyiti ageso yase nyiti agakwa na yo mukungu mwakane tu matunda ande moria ekera wako matetu atebe tu ntoria na ende ntokuna akabwata akamobekera kaboko na enda akaria tabisete mati ndakwa akobekerwa bwakure ina buri boko kubwa bobisi mbore bwa maiso marore omonda gogotebi ng'aki
togende rero toregokia ase disco toranywa amaru engaki neikora atige obo nobwa maiso marore bono ase ebi bionsi bibilia yaorokirwe toramanya obwa maiso marore noboro bwa bosi Christine pia mono umushiriki wa kanisa yetu umushiriki togosanganera let me say tigante beiga ekemo umurisia tutaendare obubisi obong'aimereri bwa maiso marore mboro bio esabato nabo gosasima ituko rinde rionsi abantu bachionjoka koru rero bagenda mambi obutari obo bwa maiso marore nobwo obubisi mboro bio ng'omaete kero omonto buna bono ase getwarigereri rero ng'omanyete kero gwakure nabo ogosabirwa bagenda rari genda igoro omaete obu bori direct obukobisete egekogera tokamanyeti akeigo morisia nonye nekeragie rituko ria gatana kabiri ria echuma mbari batararimanya ng'andiriri mbari ekero arandireti koba omokristo tamanyete gose nyasaye natimugete obu nobo bung'ainiri bori bwa bobisi bwebisete lakini bibilia neorogetia bwa bobisi nobwa maiso buno okanya gosoma ikonya koigoro kwaranga Bienvenido sana Dolphin Mora, good morning, happy Sabbath. Awatebano wale tuned in as usual iboliria yakubolinga nsemoki ekanisa ya Adventist ya irire iliyokoena na ekene anene ase amakweli. Morris. Ekanisa ya Adventist na kiakwagara yarikira mang'ana aya unabono yarigete igoro ya esabato yekene ikamanya kurika no obong'ainereria bwabirecha na biensemo yekanisa yairire unabona mang'ana aya gokoreka shakaora aya na mang'ana ekero tokuyasoma ebuku maiga na ndagokora gintu gieke akwereta maiso marore igo ekintu ge ekanisa yairire yatoiranirie ase ebuku ime buna bono iga nande ekanisa nande yatoiranirie ase amatuko 40 tosabe ase eng'encho ya gintu gieke yogosabera omoika omochenu osoegere tonyora oboene na at the same tonyora omoika na gokora emereme eye that is ebi nabio ebinto birie ekanisa egokora eri gotoreta ang'e buna gento gieke buna abakristo eri komanya oboene na ntong'ainwa nensi. Bienvenido kigima on somu Thaddeus, good morning, nice Sabbath. Ere akoboria inkige kogera. Anyway, narorire liboliria ogago. Nariga igana ero kwa Nyangares Edina agoteba good morning. This is a blessing. Good morning, a nice Sabbath to all Sabbath keepers on Somo Thaddeus. Na ngatia banda bange ndocha bange baligete baganiretia bamwabo esabato engia emambia bono abarisia ngagete elesoni yanyale koba yomonguso anene nogosemio konene gochiase omwancho morigereria anene kera togende koba tokomenya matukayo mwerio ekurate nene ringa tunyare koba to kwerusanania erinde tosoe asomo baso enchera ere yoborabu iyo ya Yesu Kristo chingake chio bongaineria engaki omobenya chenera kwerigeria omuganda ye erinde nere bachare bachikoba bagosira amonere rituko lyomwerio muri sema yetingana yawe mwerio anene kera tukora tete gotebanga twaigire reseni rero yabugate amang'ana amanene aringa mang'ana tianya somaiga mang'ana manene igoro ya obong'ainereria bwense na igoro ya omuntu bunagukwa immortality of the soul nga muntu tari gukwa nga akera akure na nawo muko muira ase asande negento kende no oborimo bugosasima kinata tegoteba birecha ni gagasaine gukore umukia eri gutubikira chiguru base ebigoti bitu gwetera njira kiechi birecha ngoko ngiaro buguma gwetera ase chiserikali ituguchingiti ekero buguma bwakongire bono ekubetereri ng'oma ete nonyore gasiri tukuri esabato gendo okore gekogera economy ng'akiere yakongire egere oitaberane n'oborimo bwabirecha naki tokare kobori bwo mwancho morigereria ng'a rero tiga toirane ase ekene kia Nyasaye
totinene ase biene titong'aino na birecha. Pia mono kigima Morisia. Nare kubeka yo mwancho mategereri omanano otorukirie kende kiabu na kire ase Kristo Yesu. Igo twasombire ekese Yesu aukwana momanye kene ne kene nke basiburi. Kogo soma ase gitabu kiria kia Yohana isana isatu kebungu kia 32 na 35 na kemo egatanga umwana kara bakore ko babasiburi muri aba basiburi kigima. Bande momanye kene kene nke basiburi. Yesu Kristo nere kene nero gotusibura kurwa sikinguru chiebe ne cyamakweli. Tigatulirira ingana riaye omoiko machenwa atorae toikira se oboikere rwiri ingana buna ririme yo motori tu Yesu Kristo. Otene keriguru ne yaitu tatorosereti diera riakare na kare kobiri yaitu. Yes. Intu torachore bobe. Nogo saba kwana ngatochore biya toikeyuru. Pia mono kigima abalisi banasokwera chinga kichina na goikaga iga na boigombia mona yo mwanchu murigire kwene kyanga kwanyara ko bosanga amuna inde gwetera amaboria na boigo ebirangire biyago kwanyara ko bokurigireria a lesson ye wikingi mana goikira uno to ikire omwere bwensemo eye ya magerio ye lesson na abalisi ente ketako bwato kaiga kigajire kaibere iga bagende asobo koreri bwabo bwiri tukuria rero Njengwere nande sensemo ya gatatu ime ye studio lero ndobate kwaya ya Lightway Ministers banyare kwa bagwikase studio abataranyara ko batogusanga amuna barbo matera abo ne sabari abo yoboteria na kubwa mono tunyara ko batogusini potensia suba mu Morisia tusikarango amuno kusaba Tosabe yasaita tanaenda subia na subwa njani bwao Tore kera sekero kyo kya mabira to kuburio to abere kero ko majani bitu akorera subusubwao na asinjire tu amenyire ase ogosokire tariao koranje to konye to unjiri chingenjo chitu tomenye kubwatika no botene nkubuye bwao elinde bwenyorere bake sikono bonene onye mbari abange tu atantani kururitanga nitutamaitinga inkikere kene otuorokererie gekoera omurubiri ono ringa bonse baswaso guturika kwanja kwokoreke atwasaba gwitera siriteria Kristo Yesu motoria amen. Ye mono kigima balisi moko genda na intwe kwa niabe gitaseni kendi TV motorira maiga korende ayatoska arengwera nanda asege kage tari getambe eline togendere asentunda ya gatatu onyara ko bogutwara osasi yakuya amen.